Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟатәи аусқәа рминистрцәа Даур Ақаҩбеи Сергеи Лаврови реиԥылара. Уаҟа ҩганктәи аизыҟазаашьақәа рызҵаарақәа рзы агәаанагарақәа еимырдеит. Иара убас Аԥсны жәларбжьаратәи аҭагылазаашьазы апозициақәа рырӷәӷәара атема иазааҭгылеит. Ҷыдала хшыҩзышьҭра аҭан Аахыҵ Кавказ аҭышәынтәалареи ашәарҭадареи рзы Женеватәи аиԥыларақәа рҿы адәныҟа аполитикатә усеицура аиӷьтәра. Аиҿцәажәарақәа хықәкыс ирыман ҳтәылақәа рыдәныҟа аполитикатә усҳәарҭақәа рыбжьара аусеицура арӷәӷәара. У нас много направлений тесного сотрудничества. Оно охватывает и социально-экономическую, гуманитарную, военную, военно-техническую сферы и, конечно же, внешнеполитическую. Мы уделяем приоритетное внимание совместным действиям по социально-экономическому развитию Абхазии. Успешно реализуются инвестиционные программы на 2017-2019 годы. Мы, Российской Федерации, неизменно являемся основным партнером вашей республики во внешнеэкономической деятельности. И развитию отношений в этой сфере призваны способствовать регулярно проводимые российско-абхазские деловые форумы. И все более важной составляющей двусторонних отношений становится взаимодействие между Абхазией и российскими регионами. Они проявляют большой интерес к совместной работе. У нас солидная договорно-правовая база двустороннего взаимодействия. Более 100 документов подписано на высшем уровне, на уровне правительств. Успешно продвигается работа по реализации договора о союзничестве и интеграции от 2014 года. Ну и, безусловно, эффективно функционирует механизм внешнеполитической координации. Мы основываемся в этой работе на меморандуме о реализации скоординированной внешней политики, который был подписан в 2015 году, и продолжим оказывать содействие Абхазии в укреплении ее международных позиций. Особо ценим совместную работу по продвижению задач укрепления региональной безопасности, включая наше взаимодействие на женевских дискуссиях, очередной раунд которых состоится буквально вот через пару дней в Женеве. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит ареспублика абҩарҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки олимпиатә еилаки иҟарҵаз ааԥхьарала ҳтәылахь иааз, зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла еизго олимпиатә команда иалахәу. Урыстәылатәи аспортсменцәа атәыла ахада иахь аҳәара ҟарҵеит, шықәсык ахь знык иадымхаргьы, зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәылатәи амилаҭтә команда Аԥсны аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы алшара рырҭарц. Аԥсны Ахада ари ажәалагала дадгылеит. Ажәабжь иацырҵеит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәылатәи еизго олимпиатә команда алахәылацәа еидкылауа иазгәеиҭеит шгәахәара ду аспортсменцәа ас еиԥш аимадарақәа ахьрыбжьоу, насгьы урҭ иаҳа-иаҳа аизҳара иахьаҿу. Ҳара ҳзы акыр шаҵанакуа аспорттә иахьӡарақәа рылагьы Аԥсны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иахьырдыруа. Мы гордимся тем, что у Абхазии есть давняя история, и история достаточно глубокая и интересная в спортивной жизни. И мы хотим дальше продолжать выстраивать эти отношения. Сегодня вот и представители комитета нашего, и олимпийского нашего подразделения, которые так или иначе стараются выстроить отношения со внешним миром, подписываются разного рода соглашения, которые позволяют нам быть более продвинутыми в этих вопросах. Асасцәа рганахьала, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, ари аспорт хкы азынхыҵуа Аԥстәылатәи еизго акоманда азыҟаҵаҩ хада Марик Тедеев ҭабуп ҳәа ахиҳәааит ас еиԥш адкылара. Иара иажәақәа рыла, агәазыҳәара дуӡӡа рымоуп Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилаки дареи русеицуразы. Иҳәеит, шықәсык ахь знык иадымхаргьы, ишырҭаху ҳтәылаҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргаларц, уи азы араҟа аҭагылазаашьа бзиақәа шыҟоу. Не раз подтверждали, конкретно что касается нашего вида спорта, представители Абхазии, высокий уровень, высокий класс. Мы уверены, что есть огромный потенциал подрастающего поколения, и хотелось бы тоже принимать в этом участие. Хотелось бы поблагодарить вот президента федерации, здесь находится Хутаба, Раш Хутаба, это один из первопроходцев среди Абхазии, человек с огромным именем, и Ежегодно проводятся его турниры, и я принимал лично тоже в этих турнирах участие, и с удовольствием ребята приезжают. Нам бы хотелось, если это возможно, хотя бы один раз в год проводить здесь, в Абхазии, если есть такая возможность, сборы сборной России. Вот, потому что те условия, которые здесь есть, начиная с климата, начиная с менталитета народа, который живёт здесь. Вот, мы себя очень комфортно здесь чувствуем. И хотелось бы побольше здесь быть. Вот, и если бы вот такая возможность была, мы бы были очень рады. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дадгылеит зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәылатәи еиҵгәоу акоманда алахәылацәа аҽазыҟаҵарақәа Аԥсны рымҩаԥгаразы иҟарҵаз ажәалагала. Мы будем это делать, для нас это важно. Эти взаимоотношения, которые позволят ещё раз демонстрировать усилия Абхазии в этих видах спорта. Несомненно, это для нас очень важно. Поэтому мы готовы к тому, чтобы как раз-таки создавать эти условия. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба иажәақәа рыла, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәылатәи еиҵгәоу акоманда зегь реиҳа иӷәӷәоу командоуп. Иара аспортсменцәа ирзеиӷьеишьеит иааигәахо Европа ачемпионати убасгьы адунеи ачемпионати рҟны аиааирақәа ргарацы. Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилакы ахада Валери Аршба иажәақәа рыла, уажәы аус адулара иаҿуп ашәҟәы ҿыц «Спортивная слава Абхазии». Иазгәеиҭеит, ҳара ишҳамоу аспорт аҟны ахьӡара дуқәа аазырԥшхьоу, зыхьӡ наго аспорт азҟазацәа рацәаҩны, урҭ зегьы ашәҟәы иагәылалараны ишыҟоу. Иаҳҭаз аспортсменцәа ари зхы иақәиҭу ақәԥара ҳәа еизго Урыстәылатәи акоманда ду ауп. Убра иалахәуп адунеи зехьынџьара иахьынӡанаӡааӡо ачемпионцәа, олимпиа ачемпионцәа, даара аџьабаа збахьоу аспорт аан Урыстәыла зегь иреиӷьу ҳәа изхәаԥшуа, убри рзы аспортсменцәа алахәуп. Нас ара иаахьаз ыҟоуп, абас урҭ рҩызцәа аспортсменцәа ҳадаҳкылеит. Избанзар, абри аԥсуа зхы иақәиҭу ақәԥара ибзианы аус ауеит, иара Рашь Хәытаба хадас дамоуп, даара ибзианы аус ауеит, ахәыҷқәа рацәаны иалахәуп, аиҳабацәа ыҟоуп, ибзианы иқәгылақәо ыҟоуп, урҭгьы ирыхәаԥшуеит зны-зынла. Абри иреиӷьқәоу алхны уахь иҳашьҭуеит макьана абри Урыстәыла азыҳәан иқәԥаларц азы, избанзар, ҳара Аԥсынтәыла макьана уи абри Международный олимпийский комитет иҟоу шәҟәқәа ҳаҩхьеит, егьит, аха макьана уахь ҳрыдрымкыларц азыҳәан ҳа ҳбираҟ ала ҳазықәгылаӡом, избан, уи аганахьала Урыстәыла ҳацхраауеит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аспортсменцәа Аԥсны иазеиӷьаршьеит Рашь Хәытаби Денис Царгәыши реиԥш иҟоу аспортсменцәа рыхьӡқәа есааира ирыцлаларц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аспортсменцәа рнапаҿы ириҭеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа, анаҩс еицҭырхит афотосахьақәа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Быструков, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны аконтрольтә палата аколлегиа аилатәара. Уаҟа еихыршьаалеит 2018 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Аилатәара убасгьы иалахәын Жәлар Реизара адепутатцәа. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аконтрольтә палата Аԥсны Жәлар Реизара анапаҵаҟа ауп иахьыҟоу, уи ахантәаҩы дшьақәзырӷәӷәоугьы адепутатцәа роуп. Апалата инанагӡо аусқәа ируакуп абиуџьет ԥарақәа рныхшьа иашоу ииашаму. Аконтрольтә палата ахантәаҩы Роберт Аршба инарҭбаан далацәажәеит 2018 шықәса рзы имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рылҵшәақәа зеиԥшроу атәы. Апалата аудиторцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи, аҵареи аҭҵаарадырреи ақыҭанхамҩеи рминистрреи, аиҳабыра реилазаара аусбарҭеи, акапиталтә ргылара аусбарҭеи уҳәа егьырҭ аминистррақәеи аилакқәеи жәпакы рҟны рфинанстә ҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Роберт Аршба иажәақәа рыла, иаарԥшын афинанстә леишәа аганахьала аилагарақәа маҷымкәа. Следует выделить основные типы установленных нарушений по итогам деятельности контрольной палаты за 18-й год. Мы выделили три вида нарушения. Это первое нарушение при распоряжении управления государственной собственности на общую сумму 64 миллиона. Нецелевое использование бюджетных и внебюджетных средств на общую сумму 143 миллиона 371 тысяча рублей. Неэффективное использование бюджетных и внебюджетных средств на общую сумму 64 миллиона. То есть имеются и другие нарушения как бюджетного законодательства, так и закона о бухгалтерском учёте. Апалата ахантәаҩы убасгьы иҳәеит иаарԥшыз аилагарақәа рзы аматериалқәа апрокуратура хада ашҟа ишдәықәҵаз. Иҳаҩсыз ашықәсазы апалата аудиторцәа убасгьы еилыркаауан Урыстәылатәи аинвестициатә программа ареспубликаҿы анагӡашьа. Иҟарҵаз алкаақәа дәықәҵан Аԥсны афинансқәа рминистрреи Нхыҵ Кавказтәи аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистрреи рышҟа. Аколлегиа аилатәара иалахәыз Жәлар Реизара абиуџьети ашәахтәқәеи акредитқәеи рзы ахеилак аиҳабы Натали Смырԥҳа илҳәеит, аконтрольтә палата алкаақәа адепутатцәа еснагь зҿлымҳарала ишрызнеиуа, иҟарҵо алкаақәа ирықәныҟәаны ақәҵарақәа шрыдыркыло. Аколлегиа аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәаз аконтрольтә палата аҳасабырба нашьҭхоит Жәлар Реизара ашҟа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны араионқәа ԥшьба рҿы амармалташьтә птәы аизгаразы аусурақәа ирыцҵоуп. Иахьазы тоннаки 420 кьыла аптәы еизыргахьеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Пресс ақыҭанхамҩа аминистрра аусуратә гәыԥ ахантәаҩы Артур Сарибекиан иҟаиҵаз адырраҭарала. Гал араион аҿы еизгоуп 452 кьыла аптәы, Очамчыра 459 кьыла инарыцны, Тҟәарчал 353 кьыла, Гәылрыԥшь 175 кьыла. Ҵыԥхтәи ашықәсазы еизган зынӡа ԥшь-тоннаки бжаки амармалташьтә птәы. Анхацәа еизырго аптәы рыдыркылоит мшаԥымза нҵәаанӡа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аихшьаалатә ҭҵаарадырра-практикатә конференциа иацҵоуп. Еиуеиԥшым атемақәа рыла ажәахәқәа ҟарҵеит ауниверситет астудентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аихшьаалатә ҭҵаарадырра-практикатә конференциа ҩымчыбжьоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Актәи амчыбжь азы ажәахәқәа ҟарҵеит ауниверситет алекторцәа. Иахьатәи апленартә еилатәараҿы еиуеиԥшым атемақәа рзааҭгылеит астудентцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ашьаустә закәанеидкыла иҷыдоу ахәҭабжьы хақәак иазку ажәахә ҟаиҵеит азанааҭ азиндырра аԥшьбатәи акурс астудент Ефрем Ҳагба. Аусумҭа напхгаҩыс дамоуп арҵаҩы еиҳабы Рада Дгьебиаԥҳа. Аконкуренциа алмыршара, аԥкра ма аԥыхра рзы ашьаус азықәзыргыло 177-тәи ахәҭаҷоуп. Уаҟа аҩбатәи ахәҭаҷ ахәҭа асанкциа анҵәамҭаҿы иануп, шьауӷас изыԥҵәоуп ахақәиҭра алхәдатәра ҿҳәарала ҩышықәса инадыркны ҳәа. Уаҟа асанкциа аангылоит. Иаанагои уи? Иарбоуп ҵаҟа иахьынтәалаго, аха иарбам иахьынҵәаԥҵо? Ус анакәха, ари ахәҭаҷ зхы иазырхәо хәышықәса ииҭаргьы ҟалоит, 10 ииҭаргьы ҟалоит, 15 ииҭаргьы ҟалоит. Убри иашам ҳәа ҳԥхьаӡоит. Убри азыҳәаны ари ашьаус иазықәыргылатәуп уи аумҭа иақәшәо асанкциа. Аҵасқәа зырҩашьо аамҭа, абас ахьӡуп ажурналист изанааҭ алаҵара зҵо Аинар Ҷаҭанаа дыззааҭгылаз атема. Аусумҭа напхгаҩыс дамоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Гәырам Амқәаб. Ажәахә игәылҭәааны аарԥшразы иааган иҳацәтәыму, аха ҳаамҭа иақәшәоит ҳәа иҳадаҳкыло аҵасқәа. Уи ус шакәу зырҵабыргуа аҿырԥштәқәа ааигеит. Ҳмилаҭ культура аиқәырхаразы зегь раԥхьаӡа иҳаргылозароуп ҳхатәы бызшәа, ҳмилаҭтә ашәақәа, ҳмилаҭтә лаф, иҳәеит ажәахәҟаҵаҩ. Зынӡаск акультуратә ԥсҭазаара уацклаԥшуазаргьы, уҭахы-уҭахым улаԥш рықәшәоит иахьа хкы рацәала иҳадыргало ашәаҳәаратә, акәашаратә еицлабрақәа, иарбан, иаба-ианбеиԥш иҟоу аинтеллектуал хәмаррақәа, аҵара-ааӡаратә еиԥыларақәа жәпакы. Урҭ рыхкқәа рацәоуп, еиуеиԥшым ақәратә категориақәагьы рымоуп. Аҿар ииашаны рааӡаразы уаҳа назҭахым азнеишьа, хәарҭала аамҭа, агага бзиа. Аха араҟагьы ыҟоуп аха. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа ршьыҵәраҿы шамахамзаракгьы ҿыц ихәыцӡам, аԥсуа хшыҩқәа ракәӡам урҭ зыӡбаз. Ари хиоу материалуп, шьоукы ҳара ҳаԥхьа ирызцәырҵхьаз идеиоуп. Убри азоуп ахьӡ ҿыц аҭаны, агәаҭа цәгьам-бзиам инацәа-аацәны иҳадыргало апроектқәа акгьы зҳарымҳәо. Инагӡаны ҳхаҭагьы ҳзеилымкаауазаргьы, убри азоуп урҭ лассы-лассы ҳара ҳзы изеинтересым. Аихшьаалатә ҭҵаарадырра-практикатә конференциа хыркәшахоит мшаԥымза 5 рзы. Иааиуа амчыбжь азы иҟаҵаз ажәахәқәа аихшьаала рзухоит. Араҟа иалкаахо ажәахәқәа анылоит есышықәса иҭыҵуа астудентцәа русумҭақәа реизга. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, уахынла 2-7, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.